Сәлем достар, һез Башлайк каналында. Бүген без күптән көтеп алган сарага Аяусыз дәрес спектакленең премьераһына йыелдык. Актердар әзер, тамашачылар да түземсезләнеп көтә, димәк безгә лә башларга вакыт. Мәскәү калаһының Шаршау театр студияһы яңа гына барлыкка килүгә карамастан, тамашасы һөюен тиз арала яулап өлгерде. Валентин Красногоровтың «Аяусыз дәрес» пьесаһы нигеҙендә куелган спектакль һәр кемнең күңеленә хуш килде. Шундай матур хаҡында язаларға теләмәйем. Теләгеҙме, юҡмы? Йәки уҡыусы яңылыша икән, беҙ мотлаҡ уны язаларға тейешбеҙ. Ҡайсы уны яңылышты. Тимәк, батығыҙ. Беренсе тапҡыр сәхнәгә сығып, психологик драманы уйнауға ҡарамаҫтан, һәүәҫкәр актерҙар бик оҫта, юғары кимәлдә сығыш яһанылар. Талантлы йәштәрҙең уҡыуҙан да өлгөрөп, сәнғәткә лә оло иғтибар бүлеүҙәре һоҡландыра. Беренсе тапҡыр шундай ҙур тамашасы алдында сығыш яһауға ҡарамаҫтан, бик профессионал кимәлдә үҙегеҙҙе күрһәттегеҙ. Ролегеҙға инеп китеү ҡыйын булдымы? Рәхмәт һеҙгә шундай баһа өсөн, беҙ һеҙгә ысынлап та бик рәхмәтлебеҙ. Рольгә кереп китеү ҡыйын булманы, сөнки беҙгә Регина, беҙҙең режиссер апай, гел ярҙам итеп торҙо, төрлө техник приемдар күрһәтеп, беҙгә ошо геройҙарҙың тормоштары тураһында һөйләп, беҙгә быны индерҙе беҙҙең күңелебеҙгә, һәм шуның өсөн беҙ үҙебеҙҙе ысынлап та Алиса, ысынлап та Кира, Михаил тип үҙебеҙҙе тойҙобоҙ. Бына ни өсөн тап театр һеҙҙе үҙенә тартты? Сөнки театрда беҙ үҙебеҙҙе төрлө яҡтарҙан үҫешә алабыҙ. Шуға беҙ был иң ауыр тип уйлап, ауырлыҡҡа ғына киләбеҙ, һәм ул беҙгә бик оҡшай. Театр ул һәр саҡ минең бала саҡтан, беҙҙең бала саҡтан театр беҙҙең өсөн бик етди эш тип һананыҡ. Шуға. Барығыҙ да бик ҙур афариндар, һеҙгә уңыштар. Был тамаша актерҙар өсөн генә түгел, ә Шаршау театр студияһының етәксеһе Регина Ишбулатова өсөн дә оло бер ҡаҙаныш булды. Сөнки был спектакль Регинаның режиссер булараҡ ҡуйған беренсе эше. Спектаклдең беренсе минутынан уҡ режиссерҙың оҫталығын, талапсанлығын, үҙ эшенә бар күңелен һалғанын тойоп була ине. Регина, белеүебеҙсә, һин Арслан Мөбәрәков исемендәге Сибай драма театрында һинең эшләү тәжрибәң бар. Бына сағыштырып киткәндә, режиссер булыуымы, әллә үҙеңә сәхнәлә уйнауы ҡыйыныраҡмы? Минең уйлауымса, үҙеңә сығып сәхнәлә тойоп уйнауы еңелерәк. Әйе, ҡарап ултыраһың, бына актерҙар тауышы етмәйме, әллә һүҙен онотамы, үҙең генә сығып шуны эшләһәң ине тип уйлаған һымағайымы. Актерҙар бына бөгөн сығып уйнауҙары минең өсөн бик ҡыуаныс. Улар бар талаптарҙы ла эш итә алдылар һәм бик матур сығыш яһанылар тип уйлайым. Һеҙҙең беренсе премьерағыҙ бик уңышлы килеп сыҡты, һәм артабанда һеҙҙең ниндәй пландарығыҙ бар? Артабан беҙ шулай уҡ спектакльдәр ҡуйырға йыйынабыҙ. Был бына бөгөн психологик драма булһа, икенсе жанрҙар алып ҡарарға, бәлки комедия, бәлки тағы актерҙар беҙҙең студияға яңы ҡатнашыусылар килер тип өмөт итәбеҙ. Илһамығыҙ һүнмәһен, уңыштар һеҙгә. Рәхмәт. Тамашасылар өсөн Шаршау театры оло бер асыш булды. Спектакльдан һуң йәш актерҙар менән йылы әңгәмә ҡоролдо, фекерҙәр алышынды. Һәр кем үҙен ҡыҙыҡһындырған һорауҙарға яуап алды, изге теләктәрен теләне. Илнара, спектакльдә ҡарағанда ниндәй хис-тойғолар кисерҙең, беҙҙең менән уртаҡлашып кит әле? Был спектакль миңә бик оҡшаны, рәхмәтемде белдерәм. Актерҙар профессионал кимәлендә уйнанылар тип әйтә алам. Һәм киләсәктә Шаршау театр студияһына теләйем уңыштар һәм үҫештәр. Режиссер Регина Ишбулатоваға теләйем башланғыстарының тормошҡа ашырылыуын һәм яңы идеяларҙың барлыҡҡа килтереүен. Матур тамаша бүләк иткәндәре өсөн рәхмәт әйтеп, Шаршау театр студияһына шаршауҙарының һәр ваҡыт асыҡ булыуҙарын теләп ҡалабыҙ. Шаршау театры бөгөн ысынлап та сәхнәне дер һелкетте. Уларға киләсәктә бейек үрҙәр теләп, яңынан-яңы премьералар көтөп ҡалабыҙ.